Before you give person your thing for the abo hey, you dey more take equilateral for that person. Oh yeah, yeah, yeah. See no landlord, oh, oh, wait. See no landlord, oh, oh, yeah, yeah, yeah. Ife a bụ Jeep. This is Jeep. Can I feel it? Let me feel it. Mpana, mpana. Photo. Hey, I don't understand. You just came from nowhere. You say you want to feel the Jeep. This is not Jeep. This is bicycle. Ife a bụ Jeep. Can I feel this thing? I know. Just let me test it. You should have said it before now. But by the way, I'm going to fish market and I beg this bicycle from someone. If you want to test, please just go only there and come back fast, fast. No time. Don't take too much time, I beg. I dey hurry. One You be mumu. Okay. You think say you dey wise? Please do it quick, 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 quick. I don't have time. You go dey trust man, man. You don't know. You don't know why it's going on. Hey! 70 years old man. Wait, please, You no go imagine say some guy take me bicycle for day. He say one test am. It is now 3 hours. I have been waiting, waiting, waiting. That guy is having beer, beer like this. He, big chest. He wear glasses. I no understand. Na so una dey do for here. Na Americana we dey call you, na big thief man. That boy, he get shop for Ashman with the colleague dem. Na so they dey waka carry bicycle dem for guy dem for here, go put am for their shop dem for Ashman o. Before you give person your thing for the abo hey, you dey more take equilateral for that person o. Even the ID card you for take am. Your bicycle don go na go so. Just go check your head for buying new bicycle. Jesus. Bicycle, I just beg. Wristwatch and cup of tea, oh, funny people.